Wak wow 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 wak wow wow. Weh. Mau ngapain ya? Mau jalan-jalan dulu. Wak wow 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 wow. Ya pasti banyak banget. Oke guys, gue mau ke pulau. Nih dia pakai kapal. Gue pakai jet ski guys. Tuh kita liatin aja siapa yang paling maco ya nggak? Oke. Oke guys, siap. Let's go. Ajar guys. Woohoo! Itu kapal susul guys. Ini kapal kita susul. Ya enggak? Sip. Oke. Kita susul, kita ngebut. Jalan. Halo guys, kita mau menjemput Rizky di bulan Mei. Tuh, kita mau jemput Rizky di bulan Mei guys. Ini naik kapalnya Arafi yang mau di Jogja. Memori outlook selama memori ini dia. Before fasting. Oh. Udah sampai. Kira-kira lagi main sama papahnya. Tim France. Ya. Bisa makan. Boleh mana kau? 1 2 3. Kebut tuh. Kebut tak? 1 2. Wow. Wow. Iya, awas kecebur ya. Awas ya, kita lagi naik ini. Oke. Sayangku cintaku langsung. Wow. Wow. Belok. Belok papa belok. Awas tabrak ya. Yang nyetir lo guys. Ini ayam nyetir loh guys. Apa pencet ininya? Pencet ini nih. Ini apa? Iya, ayam nyetir. Oh guys. Oke guys. Kamu terus sama mama belok ini belok. Seneng nggak? Seneng nggak? Oke, kita baru mendarat di salah satu pulau pribadinya dia. Pulau pribadinya dia. Gila udah kayak ini kita udah kayak Mau ngapain lah? iya, kita udah kayak apain aja. Biar mereka seneng lah, tim lah. Oke guys, makan dulu, makan. Traktir lu ya. Traktir Rudi Salim. Ya nggak Sen? Traktir Rudi Salim ya. Wey, kenapa wey? Kayaknya ngelamunin aja. Patah hati atau gimana sih? Oh tidur nih guys. Oke guys, kita udah sampai di tempat sambil mau makan. Saya pada happy, tapi lihat guys, masih ada yang tidur terus guys. Parah guys. Tidur terus guys. Mama bobo terus loh. Kenapa nggak itu? Mantap nih, ditraktir sama Om Budi. Lagi makan dulu. Nih, mau Rafi. Mr. Vlogger. Lunch yang teramat jauh. Siap. Makan. Selamat makan. Oke. Kita pulang yuk. Ngapain? Waduh. I love you, bilang papa I love you cepet. I love you gitu.
Ya, nggak sayang papa ya. Cep. I love you too. Waduh. Halo ibu. Halo, Nih ibu GM-nya di Pulau Air. Jadi bos, Baru dikasih tahu jadi tuh. ini remote-nya. Nah ini pesawatnya nih. Nanti bos, Iya. bos, Jawab dong. nanti kita terbang. Halo, Hey, tidur terus, wey. Tidur terus kayaknya ya. Oke guys, ini kita gua lagi disetirin Rudy Salim. Ambil kanan Ini kayaknya kapal gua bentar lagi akan berpindah tangan. Gua lagi mau tahu ini bagus nggak, mesinnya masih bagus nggak? Bagus lah kapal gua bagus. Azimut 40S nih. Barang dalam karung. Nggak mungkin, Ru, tuh. Lu lihat nih kapal gua bagus. Gua jarang pakai tuh, guys. Oke, guys. Tapi lu jago juga nyetirnya ternyata. Gua belajarnya lama. Oke guys, apakah kapal gua akan berpindah tangan? Gua udah semenjak menikah dan punya anak jarang main laut-laut gitu deh. Ya nggak bro? Rudy Salim. Bos. Cocok. Rudy Salim. Cocok. Cocok kan Rudy Salim pakai? Cocok. Oke. Udah cocok. Rut.